67. Bentar ya. Halo. Halo. Hadir. Aduh, lemes banget aku bangke. Ayo hadir. Bukan lagi Kak Entis. Thank you kakak. Dimurahkan segala rezekinya kakak. Halo. Buat penunggu sini, woi. Item, mana item? Sumpah nongol langsung Heru kejar. Janji sama 1700 viewers. Nongol kejar. Nongol kejar. Kok nggak ada apa-apa di luar? Nongol lah sekali-kali. Halo. Hadir. Hadirlah kalian. Woi. Spam di dalam lagi ya. Nggak ada apa-apa di sini. Putih, mana putih? Mana di putih? Aku terkadang beban, bener beban. Kalau nggak ada apa-apa, kalau nggak ada apa-apa gini beban banget. Halo. Tadi ada Kunti, cekcok. Ada-ada aja loh suruh. Ini job. Nah. Cek ban, no. Oi. Di luar udah habis interaksinya. Loh. Di luar sudah habis interaksi. Marni, ajak ke rumah, Her.
Assalamualaikum. Bentar lah. Bentar aku kencing di sana dulu ya. Bentar aja. Admin kurang galak, Nyil. Aman. Woi, hadir. Semua, jangan satu-satu, woi. Hadir semua. Oke, HP aku taruh sini ya. Aku ngerokok dulu. Unyil aku jadikan admin ya. Jendela lu. Unyil mana Nyil? Kok di mute? Jangan dikit ya Unyil, kalau ada yang gak enak dibungkam aja. Sumpah gatel-gatel, banyak nyamuk. Tutup pintunya dikit. Tutup pintunya dikit. Emang ini banyak ya. Tolol. Cahayanya terlalu terang ya. Emang ini cahayanya segini doang. Oh. Udah paling redup ini cahaya. IG lu naikin. Udah ini paling pojok. Lagian kelihatan apa di IG? Adanya atap doang. Thank you lo Bang Juan. Bukan lagi Bang Juan. Kamera geser kanan dikit. Set, no. Karamania, thank you rokok. Thank you Kak Entis. Bukan lagi Kak Entis. Loh. Itu bambedot kali dot, typing dot. Gini gak enaknya kalau ngajak temen gini. Dikira temennya. Typing. Kok mesti aku tuh sing disebut-sebutno iki? Ambil tanah terus.
Ayo bang, aku suruh ngapain? Aku lakuin. Ambil tanah terus lempar ke plafon deh bang, biar di atas pada turun. Itu pada gelantung. Emang kelelawar bang, sorot jendela. Emang ada apa sih jendela? Gak bisa dibuka jendela. Hadir wujud, ayolah. Semua jangan sendiri. Ayo semua. Janji aku kasih makanan. Ayo sini. Duduk, ngobrol, til. Percuma ya dilihat nanti suaranya di dalam. Bener, dari tadi kayak gitu loh. Jendela yang ini nih, jendela ini, bukan yang itu, tapi yang sebelah sini nih, jendela sini. Pura-pura takut Her. Oh takut guys. Oh takut. Oi. Ayo hadir, anjir. Ojo ngawur bodo amat nyil. Hadir, sini. Ayo dekatin Heru, dapat hadiah dupa. Bisa nyerang Heru, dapat hadiah kembang dupa menyal. Ayo. Coba panggil Heru keluar. Toko iki wis makan. Kopi juga Ru. Kita jangan lagi ya. Wahai singgoi, kudu kabeh alam di. Semar. Malah sange. Keren rambutnya. Iya kak, keren juga. Woi, buat penunggu di sini, buat penguasa di sini, hadir, beri tanda kalau kalian di sini. Wujud hadir. Sepi. Aku nggak bisa siul-siul bang, soalnya gigiku patah. Nah, jadi nggak bisa siul-siul.
Kak Entis, bukan lagi Kak Entis, thank you loh. Mulai ada perwujudan ya. Mulai ada perwujudan. Alhamdulillah. Alhamdulillah lagi dong. Ayo di depanku. Yuk, Heru mau nyalain rokok. Dari dulu ya Om JJ. Dari dulu emang di jendela ini ya apinya. Suara di dalam. Ada suara di dalam. Loh. Loh. Tunggu sampai dia lelah. Ayo, mana yang tangannya gede, banyak bulunya, yang jarinya cuma 3. Ayo nongol lagi. Lo udah jelek, gendut, genderuwo, gendut, jelek. Gendut dong. Bukan aku ledot, Om JJ yang bilang. Wah, diejekin genderuwo. Ada rekodnya enggak yang tangan itu? Ada mungkin rekodnya yang tangan di ini, di pintu. Jadi lahir di sini, pas aku di sini lah, pas di sini tangannya nongol di sini lah, di sini. Iya, yang jarinya cuma 3, terus banyak bulunya kuning, kayak kerah, kayak bulunya kerah. Oh, gini-gini amat ya. Heru pantulin aja ya cahaya. Gini kan agak redup. Tadi di situ loh, di jendela cuma di putih-putih apinya. Kalau aku melihat langsung gini jelas. Ceplak, gitu hilang. Cahaya bagus gini, iya Kak. Thank you loh yang udah support. Dot, typing lah Dot, temenin Dot. Visi Dot, jangan turun dulu Dot. Suara apa turun? Nggak tahu. Dari tadi loh, Kak. Suaranya gini.
Suaranya di dekat sini. Enggak nangis kayak suara nenek-nenek. Anjing center. Kayak nenek-nenek. Kayak nenek-nenek. Woi, kamu ya itu. Bantu ditanya off cam aja, nutupin. Suaranya di dekat sini loh, bener di dekat sini. Di dekat sini, bener di dalam ruangan ini. Tuh kan nggak ada. Aku sengaja pakai kamera belakang biar enak ngejarnya. Ayolah nongol. Apa aku cuman pakai flash? Apa aku cuman gini biar kalian nongol? Ayo mana? Ayo. Kalian dengar kan? Hoi. Hoi. Halo. Aku pengen wujud loh. Pengen kalian wujud. Setel sing goib po. Gak ngaruh sing goib. Wahai sing goib. Wahai sing goib. Halo. Tutup pintu apa gimana ya? Sana nih. Setel musik wil. Musik apaan sih itu? Wil. Kok aku giniin? Siap-siap Tweet apa bentuk apa ya? Tutup ya, tutup. Yuk, kita berdoaan di dalam. Gak bisa tutup, bisanya kayak gitu. Rokok dulu lah. Rokok dulu. Wahai
Ya kan mau agak redupan gini enak gitu. Dot on cam dot, kancane aku dot. Dot turun ya, dupa kan. Ini aneh banget loh, apaan coba? Mana ada hantu ketok-ketok gitu dari tadi? Percaya? Percaya kayak gitu hantu? Mana ada hantu kayak gitu, woi? Kayak di gini nih, mikir, iya li, mikir hantu. Orang itu mah, mana ada orang bang? Iya kayak kalau dipukul kayak keramik. Taruh HP di belakang lubang sorot jendela. Taruh HP di belakang lubang sorot jendela. Taruh HP goblok hantunya. Kon mikir gitu. Mikir hantu. Genderuwo kemarin di lokasi ini juga kah? Bukan. Oh, yang di sini yang tangan itu. Dia mau nutup pintu, tangan doang gini. Jarinya 3 gini. Mau nutup pintu. Sebut nama Siti. Sun kirim no gending. Gending hang biasa Riko kumandang no Hawi lawan gending iki Bisa tiadeken no Welase wingati Siti kerasa kadung make eling woi hantu wujud ya Allah kak wujud loh kocak bosnya gimana gak kesel coba bang. Gak ada apa-apa loh dari tadi. Besok ya lu